Wel, helo a croeso I rifin Gorffennaf o Sioe Newyddion Y Cymro. Rhaglan fusol sydd yn grynodeb o brif newyddion Cymru. Mae croeso I chi gysylltu efo ni os da chi am adael unrhyw sylwadau neu cynnig syniadau neu westeion eich hun. Dyma'r prif benawdau felly. Wel, rhag ofn bod chi heb glywed, mae etholiad cyffredinol Phrydain 2024 rwan drosodd am 5 mlynedd arall gyda'r blaid lafu rwan mewn grym yn Llundain ac yn ennill cyfanswm o 27 sedd yng Nghymru. 37% o'r bleidlais Gymreig. Collodd y blaid geidwadol ei holl seddi yng Nghymru ac fe wnaeth bob plaid arall yng Nghymru hawlio noson dda wrth I blaid Cymru gipio 2 sedd newydd I ennill cyfanswm o 4, yr Rhyddfrydwyr Democrataidd yn ennill 1 a Reform yn gweld cynnydd sylweddol yn ei cefnogaeth. Na wnaethon nhw ennill sedd yng Nghymru, mi ddeithont yn ail mewn 13 etholaeth. Ar draws Cymru, dim ond 56.2% o'r boblogaeth wnaeth bleidleisio, gostyniad o fwy na 10% o etholiad 2019. Mae mwy na 750,000 o bobl yn aros am driniaethau yng Ngwasanaeth Iechyd Cymru, y ffigurau ucha erioed. Mewn adroddiad arbennig gan Technegydd yn y Cymro fis yma, dywed yn mis Ebrill fod dros 775 o filoedd o driniaethau i'w cwblhau, ac roedd 1 ym mhob 5 claf o dan ofal meddygon ymgynghorol arbenigol yn aros am o leia blwyddyn yng Nghymru o'i gymharu, a dim ond 1 o bob 20 yn Lloegr. Dywedodd llefarydd ar ran Llywodraeth Cymru bod y ffigurau yn siomedig gan ychwanegu bod y ffigurau yn dangos fod gennym ni gryn dipyn o waith I wneud o hyd I leihau arosiadau hir a wnaeth gronni yn ystod y pandemig. Mae Undeb Amaethol yr NFU Cymru wedi lawnsio ymgyrch I hyrwyddo bwyd Cymreig ac yn gofyn I bobl I helpu I ddiogelu dyfodol cynhyrchu bwyd yng Nghymru. Dywedodd Aled Jones, Llywydd NFU Cymru, fod cefnogaeth y cyhoedd o blaid bwyd Cymreig a ffermwyr Cymru wedi bod yn eithriadol o dda, gyda 82% o'r cyhoedd yng Nghymru yn gefnogol i'r syniad y dylai'r Llywodraeth roi arian I ffermwyr ar gyfer cynhyrchu bwyd. Mae NFU Cymru wedi lawnsio ymgyrch diogelu dyfodol bwyd Cymru I hyrwyddo bwyd Cymreig ac yn gofyn I bobl I lofnodi deiseb ar-lein I ddangos i'r Llywodraeth pa mor gefnogol ydyn nhw I gynhyrchu ac ariannu bwyd Cymru. Bu rali gorymdaeth gan Yes Cymru a pawb dan un faner yng Nghaerfyrddin yn ddiweddar. Yn ôl Yes Cymru, roedd oddeutu 4,000 o bobl wedi troi fyny i'r orymdaeth. Efo Dafydd Iwan, Clive Hapwood, Geraint Cynnan, Meredith Hopwood, Kevin Campbell a Beth Winter ac eraill yn anerch y dorf. Parhau hefyd mae'r protestiadau yn erbyn peilona a ffermwydd gwynt newydd drwy ganol Cymru. Mae'r protestwyr yn gwrthwynebu cynlluniau ar gyfer codi peilona 60 milltir o hyd drwy ganolbarth Cymru a thrwy cefn gwlad a thir fferm Cymru o Gaerfyrddin I faes yfed. Mae nifer fawr o grwpiau lleol fel dim peilona Cymru o Ddyffryn Tywi a Rethink wedi codi dros ganol a gorllewin Cymru I wrthwynebu'r cynlluniau yma I godi nifer o felina gwynt newydd yn ogystal â'r peilona. Hefyd, cafodd oddeutu 12 biliwn ei wastraffu ar offer gwarchod cleifion drwy gyfnod y pandemig Covid. Dyna mae'r newyddiadurwraig, mae'n drwg I ni, Bethan Jones Parry yn ei adrodd yn ei cholofn yn y Cymro. Daw'r ffigurau o adroddiad y pwyllgor cyfrifon cyhoeddus mis Mehefin 2022. Yn ôl Bethan ar adroddiad, doedd gwerth 4 biliwn o'r offer ddim yn cyrraedd safon y gwasanaeth iechyd, dros 4.7 biliwn wedi cael ei ddiystyru mwyn adlewyrchu y gostyniad ymhrisio'r offer ers iddo gael ei brynu, a 673 miliwn wedi cael ei wario ar offer oedd yn ddiffygiol, a gwerth 2.6 biliwn o'r offer ddim y math oedd yn addas ar safon oedd o ddewis y gwasanaeth. Mae'r streicio a champio allan gan brotestwyr dros heddwch yn Gaza a'r dwyrain canol wedi dod I ben ym Mangor ac Abertawe yn ôl llefarydd. Dywedodd y llefarydd ar ran y myfyrwyr yn Abertawe ei bod wedi bod yn llwyddiannus gyda nifer o'i gofynion i'r brifysgol. Rhai o'r gofynion oedd I ofyn I roi stop ar fuddsoddi mewn cwmnïau sydd yn buddsoddi yn Israel
yn ogystal â chwmnïa creu arfau rhyfel. Dywedodd y llefarydd fod y camp protest yn parhau yng Nghaerdydd, ond fod y coleg mewn trafodaethau ynglŷn â'r mater. Tynodd 3 band allan o wyl car gwyllt blaen a ffestiniog yn ddiweddar, a hynny ar yr eiliad olaf gan greu problemau mawr i'r wyl. Rheswm y 3 band, mellt, maes parcio a ffenast, oedd ei honiad am ddiffyg bandia oedd yn cynnwys merched yn yr wyl. Hyn er gweitha'r ffaith fod nifer o fandia yn cynnwys merched yn chwarae yn yr wyl. Mae gwyl car gwyllt blaen a ffestiniog yn wyl leol ac annibynnol sydd yn ddibynnol ar waith caled gwirfoddolwyr. Dynion yw holl aelodau'r 3 band mewn cwestiwn, gyda 2 ohonynt, ffenest a mellt yn derbyn cefnogaeth gan ac yn rhan o gynllun arian cyhoeddus gorwelion. Ac yn olaf, mi fydd yr Eisteddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal yn Wrecsam o'r ail i'r 9 o Awst 2025, gyda'r Eisteddfod eleni'n cael ei chynnal ym Marck Ynys Angharad Pont y Pridd o'r 3 i'r 12 o Awst. Wel, mae gennym ni westeion yma hefo ni yn y stiwdio pnawn yma. Aled Job, sylwebydd gwleidyddol, y dyn tu ôl i Away with Words Cymru. Symai, Aled? Symai, ti Owain. Da iawn, diolch, croeso nôl. Diolch yn fawr i ti. Mae gennym ni hefyd Lloyd Warburton, arbenigwr ar ystadegau Cymru. Symai, Lloyd? Diolch. Ac ar ben arall y lein Gruffydd ab Owain, aelod o'r band mynadd, sydd hefyd yn astudio economi a chymdeithas yn Sciences P.O. Ffrainc. Symai, Gruffydd? Na iawn, diolch. Da iawn. Wel, croeso i chi gyd i'r rhaglen. Mi nathon ni glywed yn fanna bod dros 750,000 o bobl yn aros am driniaethau ac un ym mhob 5 claf o dan ofal arbenigol yn aros am o leia blwyddyn yng Nghymru o'i gymharu a dim ond 1 o bob 20 yn Lloegr. Mae Llafur Cymru wedi bod mewn rheolaeth yng Nghymru ers dros 25 mlynedd. Pam bod y broblem dal heb i'w sortio? Wel, un o'r problemau sydd gennym ni yng Nghymru ydy bod gwasanaeth iechyd yn cael ei drin fel rhyw lo air sydd mae pawb yn gorfod moes yn grymu o'i flaen o. Neb yn gallu gofyn unrhyw gwestiynau caled, neb yn fodlon mynd i'r afal hefo llawer iawn o'r problemau sylfaenol systemig sydd yna. Wrth gwrs, da ni'n delio efo hyn ers rhai blynyddoedd bellach Wel, un o'r problemau amlwg iawn ydy'r gwastraff arian dybryd sydd ar waith yn y gwasanaeth iechyd. Na jyst rydw un enghraifft i'r hyn. Mae'r gwasanaeth iechyd i fod i ganolbwyntio ar iechyd, ar ddielliannau iechyd gweledol i bobl. Yn anffodus, mae gennym ni sefyllfa ar hyn o bryd lle mae yna filiynau yn llythrenol yn cael ei wario ar agenda cynhwysiant, amrywiaeth a cyfaledd, diversity, inclusivity, equity. Ac agenda sydd wedi cael ei osod ydy hwn gan gyrff allanol ar gwasanaeth iechyd sydd mewn difri calon ddim byd i wneud o gwbl hefo iechyd ei hun. A mae jyst yn enghraifft i mi o sut mae rhyw feddylfryd corfforaethol, ideolegol wedi treiddio fewn i'r gwasanaeth iechyd. A does ond angen i chi edrych ar rhai o'r hysbysebion yn y papurau ac i weld y symiau anferthol arian sy'n cael ei talu yn y maes yma. Wedyn dyna chi un enghraifft falla o sut mae'r diben gwreiddiol o drin iechyd pobl wedi cael ei herwgipio gan agenda allanol sydd ddim o ddifri, ddim byd i wneud efo iechyd, a ddim yn rhoi gwerth am arian i bobl mewn difri. Lloyd, wyt ti'n cytuno? I raddau, mae'n amlwg bod y gwasanaeth iechyd yn cael ei camreoli i roi mewn un ffordd. Os ydych chi'n edrych ar byddai iechyd ar dros Cymru, Betty Cadwaladr ar enghraifft, maen nhw wedi bod mewn a mas o special measures ers blynyddoedd. Ar draws Cymru na, fi'n credu mae 5 neu 6 allan o'r 7 roedd iechyd mewn special measures. Felly, beth yw hynna hyd yn oed yn golygu rhagor? Ti'n gwybod, os mae pob un yn un sefyllfa, dyn nhw ddim yn arbennig rhagor, yn nhw. Ond ie, mae yna lot o wastraff yn enwedig yn y pandemig gyda PPE a mae strikes, mae pobl yn hoffi dweud bod y strikes ddim wedi effeithio pethau, ond i raddau maen nhw wedi, yn enwedig diwedd 2022,
lot fawr o bobl wedi colli mas ar operations oedd yn edrych ymlaen ato ers misoedd. Ond mae'n amlwg y prif broblem i fi yw gwastraff arian a just camreoli cyffredinol yn ymwedig yn uwchlan yn y byddai iechyd. Oes a waith dal i fyny ar ôl y Covid, fysa chi'n dweud? Gruffydd, be nei di o hyn? Gruffydd, mae'n ddrwg gen i. Sori, Gruff. Nei di gychwyn eto, ond ni di miwtio chdi, mae'n ddrwg gen i. Be nei di o hyn, Gruff? Wel, beth sy'n anodd efo sefyllfa Covid ydy yn bod ni bellach yn edrych arno fo a efo llygyd di-Covid fel petai. Felly mae'n job cymharu sefyllfa bresennol efo sefyllfa Covid, a mae'n job hefyd yn mynd yn ôl i'r meddylfryd Covid na ac ystyried chymod y panig oedd ar y pryd a ran sicrwydd hefyd. Nath arwain at bobl yn cymryd mantes o ran sicrwydd a'r panig mewn ffordd oedd Aled a Lloyd yn sôn amdano fo. Beth sydd fwyaf pwysig i mi yn y sefyllfa yma fel tai ydy mae'r gwasanaeth iechyd ydy'r peth cyntaf i gael i dargedu gan gleidiau Llundeinig o ran y gwasanaeth iechyd yng Nghymru. A mae Llywodraeth Cymru yn rhoi bai ar San Steffan a San Steffan yn rhoi bai ar Llywodraeth Cymru. Beth gynnon ni wan ers bythefnos ydy dwy lywodraeth sydd o dan yr un blaid. A be fydd yn ddiddorol i weld ydy os ydy hynny'n mynd i newid unrhyw beth achos, ydy mae llafur Cymreig yn ynhydu yn wahanol i lafur yn Lloegr o ran ideoleg ag ati. Ond does dim esgus mwyach i'r un na'r llall feio i gilydd. Felly ar bwy mae'r bai yn mynd i syrthio. A falle fydd y bai yn syrthio ar y ffordd mae'n cael ei redeg yn lleol a falle bod hynny'n deilwng. Felly be fydd yn ddiddorol gweld ydy beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf mewn cyd-destun lle am y tro cyntaf mewn 4 mlynedd ar 10 mae gen ni ddwy lywodraeth sydd mewn egwyddor yn rhannu'r un syniadaeth a mewn egwyddor yn mynd i gydweithio. Gormod o feio i gilydd sy'n mynd ymlaen Maled. Da chi weld y nodio fa yma? Da chi'n cytuno i gyd? Wel, mae hynny wedi bod yn elfen, ydy. Da ni'n gwybod yng Nghymru, wrth gwrs, prif ddyfais y Blaid Lafur, wrth gwrs, ydy codi bwganod am y toriaid erchill yn San Steffan yn de. Mae hwnna wedi cael ei ddefnyddio i ddibenion etholiadol llwyddiannus iawn ar hyd y blynyddoedd yn de. Ac wrth gwrs, mae'r elfen yma o, fel oedd Gruffydd yn sôn, mae yna ddwy lywodraeth lafur ywan yn mynd i fod yn cydweithio ochr yn ochr ei gilydd. Ac fydd yn anoddach a lawar iddyn nhw fod yn taflu'r bai ywan i San Steffan oherwydd yr un tîm sydd yna. A fydd yn ddiddorol i weld sut yn union mae hynna yn mynd i weithredu a sut fydd hynna yn effeithio ar safon y gwasanaeth yma yng Nghymru a sut fydd pobl yn ymatab i hynna gyd hefyd. Na fo, wel, diolch yn fawr i chi gyd am eich sylwadau yn fanna. Stori arall, nathon ni glywed oedd bod NFU Cymru yn lawnsio ymgyrch i hyrwyddo bwyd Cymreig. Pam nad ydy hyn yn digwydd yn barod yng Nghymru, a sut fysa bosib cael y llywodraeth ar siopa a'r farchnad mawr fatha Tesco, Asda ac yn y blaen i gydweithio i hybu bwyd a diod Cymraeg. A nawn ni gychwyn efo barn Lloyd ar hon felly. Wel, roedd yn diddorol ar y ffordd fan i'r studio fan hyn, nes i pasio tipyn fawr o arwyddion i ymwneud gyda'r ymgyrch yma lan trwy canol Gwynedd. Felly mae'n amlwg bod yr ymgyrch o leia wedi dechrau symud yn y ffordd cywir. Ond gyda'r llywodraeth a'r achfarnadau, maen nhw wedi bod yn hyrwyddio bwyd Cymraeg i raddau yn barod sy'n mynd mewn i unrhyw supermarket fawr yng Nghymru. Mae'n arwyddion lan dweud cynnyrch Cymraeg, llaeth Cymraeg, bethau fel yna. Ond mae'n amlwg bod hwn ddim wedi gweithio gan fod ffermydd Cymru nawr yn stryglan. A bydd yn ddiddorol weld sut mae'r ymgyrch mae'n gweithio gan ystyried sefyllfa economi y cefn gwlad dyddiau yma a sut mae cynnyrch o tu allan i Gymru'n dod mewn lot yn rhatach na cynnyrch ein hunan. Gruffydd, be di'r atab? Wel, mae gofyn i'r archfarchnadoedd weithio fo'i gilydd yn rhywbeth eitha
amhosib, y dweud y gwir, achos pan dyn ni'n sôn am y cynnyrch Cymreig yma, maen nhw fel arfer yn bethau bob dydd fel eich cigoedd a'ch llaeth. A'r gwirionedd amdani ydy, ydy'r elw mae'r archfarchnadoedd yn gallu neud ar bwydydd yma ddim yn fawr iawn. Felly does na ddim ysgogiad fel tai gan y farchnad i'r archfarchnadoedd gydweithio o ran hybu bwyd Cymreig. Felly mae rhaid cael yr ymyrraeth yna gan y Llywodraeth neu gan ymgyrchoedd fel un yr NFU mwyn hybu bwyd Cymreig mewn ffordd wahanol, achos dydy'r archfarchnadoedd ddim yn mynd i wneud hynny dros nhw'n hunain. Be mae'r archfarchnadoedd yn ei wneud, a falle yn wneud yn gynyddol bellach, ydy deud yn glir ar flaen pob cynnyrch o le mae o'n dod, a wedyn mae hwnna'n rhoi dewis i'r cwsmer wedyn. Ac wrth gwrs, y marchnata sydd yn mynd i fod yn bwysig o ran newid meddylfryd cwsmeriaid, fel bod nhw yn blaenoriaethu cynnyrch Cymreig pan maen nhw'n gweld gwahanol opsiynau sydd o'i blaenau nhw. Ac wrth gwrs, da ni'n sôn argyfwng hinsawdd, wel, mi ddyle bod pobl yr un llaw yn ystyried cynnyrch mwy lleol, yn hytrach na rhywbeth sy'n cael ei fewnforio o dweder Brasil neu Zeland Newydd, am resymau amgylcheddol, ond hefyd, wrth gwrs, mae ymgyrch No Farmers, No Food, No Future yn cael ei redeg gan gwmni sydd â daliadau eitha dadleuol o ran yr hinsawdd, ac felly mae'n dalcyn caled, a dweud y gwir, i hybu bwyd Cymreig a chadw pawb yn fodlon ar yr un pryd. Diwedd y gan ydy'r geiniog, Aled, a hynna ydy'r broblem? Mae o hefyd i wneud hefo yn meddylfryd ni fel prynwyr, a bod yn onest, oherwydd os ydych chi'n meddwl yn ôl rhai blynyddoedd yn ôl, mi oedd rhywbeth fel 45% o yn cyflog ni yn cael ei wario ar fwyd. Herbyn hyn, rhyw 20% yno. Wedyn mi allwch chi ddadle bod yna lai o werth felly yn cael ei roi gan bobl ar y fwyd ac ar sut mae bwyd yn ei cynnal o'n cati. A falla wir bod angen i ni fynd yn ôl i ryw feddylfryd chydig bach mwy minimalistaeth o ran gwariant ar fwyd ac ati, ac i feddwl yn herma, wel, mae rhaid i ni fod yn canolbwyntio ar fwyd lleol sydd yn cynnal ni, sydd yn llesol i ni, sydd yn porthi ni. A mae hwnna yn mynd i olygu newid diwylliant mawr iawn ynde. Ac oeddech chdi'n sôn yma am yr archfarchnadoedd. Ia, wrth gwrs mae'n broblem fawr hefo'r archfarchnadoedd fel ma pethau, ond falla yng Nghymru dyla ni fod yn ceisio efelychu Gwlad y Basg sydd wedi sefydlu cadwyn o archfarchnadoedd bychan Basgaidd yn nwylo Basgwyr hynny, pethau cydweithredol ydyn nhw. A mae'r rhain yn rhoi llwyfan arbennig i'r cynnyrch lleol, i gynnyrch sy'n cael ei wneud yn Wlad y Basg, a mae o'n jyst yn rhoi gwerth uwch ar y cynnyrch ei hun yng ngolwg pobl yn dweud. Felly bod angen i ni feddwl am symud i ffwrdd o'r Big Five y monopolistedd yma sy'n rheoli bob dim o'n de. Wel, mae yna dipyn o sylwadau diddorol a pwyntiau wedi codi fanna. So, os rhywun yn gwrando, mae yna rhyw chydig o syniadau i chi fanna. Wbath arall, nathon ni drafod hefyd, oedd bod yna 12 biliwn wedi cael ei wastraffu ar offer gath rioed i ddefnyddio yn ystod y cyfnod clo. Be'n union sy'n mynd ymlaen yn fanna? Neu be oedd yn mynd ymlaen yn fanna? Mae yna rei bobl di elwa'n eithriadol o hyn. Ddyla bod ni'n dal nhw'n gyfrifol o'i cosbi nhw? Chi ddeud mawr, Aled? Wel, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn oherwydd, fel ti'n gwybod Owain, dwi wrthi'n sgwennu llyfr ar hyn o bryd ar blynyddoedd y Covid yng Nghymru o 2020 i 2024. Ac un o'r cwestiynau fyddai'n gofyn yn y llyfr yma ydy'r cwestiwn yma o atebolrwydd ynde, am yr biliynau o arian gafodd i afradu yn aml iawn yn hyn i gyd. Un o'r problemau, wrth gwrs, ydy y diffyg atebolrwydd sydd wedi bod hyd yma. Mae'r cydwadwyr bellach wedi gadael y llwyfan,
Ond da ni'n gwybod na nhw oedd yn gyfrifol am rhoi y contractau anferthol yma allan i lawer enw i ffrindiau hunan, i cefnogwyr eu hunain, a lot o'r rhain yn adnoddau diffygiol, o ddim yn ddigonol. Ond beth oedd yn haro fi hefyd yn ystod yr ymgyrch etholiadol oedd cyn lleied o drafod fuodd mewn gwirionedd am y cyfnod y Covid, am yr gwastraff arian, y diffyg atebolrwydd, yr holl elfennau yma. Oedd fel bod hwnnw i gyd wedi cael ei sgipo dan y carped. A dwi'n meddwl bod angen i ni fel cymdeithas fod yn gynnal ymchwiliad i fewn i'r holl arian yma, lle aeth yr arian yma, pwy yn rhoid yr arian yma, a sydd allwn ni ddysgu gwersi o profiad hefyd ynddo. Ia, yna lot o aros am atebion yn doedd. Ydy'n rhy hwyr i ni gael atebion erbyn hyn? Beth ti'n feddwl, Lloyd? Dydy o fyth yn rhy hwyr i dysgu wersi o'r past. Mae hwnna'n scandal enfawr, 12 biliwn. Mae hwnna'n does neb yn gallu really hyd yn oed deall faint o arian yw hwnna. Jyst wedi cael ei wastraffu. A gan ystyried, ers y prif rhan o'r pandemig, ni wedi bod mewn argyfwng costau byw. Y faint o gefnogaeth gallai wedi dod o'r arian na, sydd jyst wedi mynd, yn anferthol. Yn amlwg, yn y ymchwiliad Covid, bydd rhaid trafod hwn rhywle yn y cwrs. A mae'n rhaid hedrych hefyd, a beth sydd wedi digwydd ar rhan Llywodraeth Cymru, a beth sydd wedi digwydd yn fan hyn gyda gwastraff. Sa'n credu o gwbl bod dim byd wedi gwastraffu fan hyn, a mae fe gyd wedi cael ei gwastraffu yn Lloegr. Ond ia, di o ddim erioed yn rhy hwyr i ddysgu gwersi o'r beth sydd wedi digwydd. Gruffydd, be wneud i o hyn i gyd? Ydy'n rhy hwyr i ni gael yr atebion? Na, dwi'n meddwl chwaith, ac oedd Lloyd yn codi pwynt diddorol yn fanna o ran, wel, oedd Aled yn sôn hefyd am sgipo pethau dan y carped, wel, mae yna duedd i wneud hynny'n fwy yng Nghymru, os rhywbeth, am bod na ddim ymchwiliad penodol wedi bod ar gyfer Cymru, hynny yw ymchwiliad ar wahân i'r un sy'n cael ei wneud ar lefel Prydeinig. Ac, ia, mae hi'n scandal, mae bobl wedi cymryd mantais o'r panig ac o'r ansicrwydd fel o'n i'n sôn gynharach. A mae rhaid iddyn nhw gael i dwy'n i gyfri am hynny, fel bod ni ddim yn gweld y sefyllfa o'r fath eto, achos, ydych chi'n bod, diffyg paratoi falle sy'n cael ei sôn amdano fo weithiau o ran pandemig, hynny yw, doeddwn ni ddim yn barod amdano fo, wel, dylai bod ni'n barod am y nesaf fel petai, ac am unrhyw argyfwng tebyg yn y dyfodol, felly, dydy'n sicr ddim yn rhy hwyr i fod yn edrych ar y sgandalau mawr yma. Aled, oeddan ni'n dysgu ar yn traed yn doeddan. Os a rwyfaint o faddeuant i gael am hynny? Wel, wrth gwrs, wrth edrych yn ôl, mae rhaid i rwy'n gymryd llawer elfennau i ystyried, fel ti'n deud, Owain, mi oedd y ffaith i fod o mor annisgwyl, wedi gylanio ar yn pennau ni, mewn ffordd oedd yn gwbl arferol, mewn difri. Mae hwnna yn rhoi ychydig bach o ofod. Mi oedd y bobl yn dysgu wrth yn dynnu blaenau, camgymeriadau yn siŵr o ddigwydd, a does dim gwadu hynny. Ond ar ddiwedd y dydd, mae rhaid i ddysgu o'r profiadau yma, a mae gen i ofn bod am digon o bobl wedi rhoi i llaw i fyny a dweud, mi nathon ni gan gymeriadau fan hyn, da ni di mynd ar y trywydd anghywir. Dwi'n meddwl bod wedi clywed unrhyw wleidydd na unrhyw ffigwr cyhoeddus yn fodlon gwneud hynny. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn dan ar groen y cyhoedd, bod o dim y gonestrwydd yna, dim y parodrwydd yma i fod yn cydnabod bod yna wendidau a methiannau amlwg wedi digwydd yna. Stori arall, da ni am i drafod ydy y protestio. Cwestiwn, allan o protestio di'r ffordd i gael yr atebion. Beth bynnag lle? Benwch chi. Sôn ydw i wrth gwrs am protestio y myfyrwyr ac yn gofyn y cwestiwn, ydy myfyrwyr yn protestio gormod neu ddim digon? Dyna ni'n trio arwain efo'r cwestiwn yna, illa efo'r gwastraff arian Covid mae allan a protestio. Ydy'r ateb, beth ydych chi'n meddwl? Di myfyrwyr yn protestio gormod dyddi yma? Aled, mae'n drwg gen i, sori. Dwi wedi sgol atebion gyda chi gyd yma. Aled, o'n i'n sbio dan yma. Aled. Yn cyffredinol, mae'n beth da gweld myfyrwyr yn dechrau protestio. Dwi wedi feddwl bod myfyrwyr dros y blynedd diwethaf wedi prynu mewn i'r meddylfryd corfforaethol mawr sydd gan y prifysgolion yma yn trin myfyrwyr fath ar commodities
i'w marchnata, i'w defnyddio ac i'w hyrwyddo i buddiannau hunain. A bron bod y myfyrwyr wedi cael ei signo fewn i'r byd olwg corfforaethol yna. Ac os ti'n edrych yn gyffredinol dros y blynyddoedd, mi oedd myfyrwyr yn llawer iawn protach i protestio blynyddoedd yn ôl. Maen nhw'n fath o bod nhw wedi cael ei signo fewn i'r byd olwg corfforaethol yma. Ond mae'n beth da yn ddiweddar i weld yr adfywiad yma yn y protestio a herwydd y sefyllfa'n Gaza ac ati. Mae wedi bod yn arbennig iawn i weld yr myfyrwyr yn protestio tu allan i Brifysgol Bangor. Wedyn mae hwnna i mi yn arwydd bod na genhedlaeth ifanc o bobl o allan yn barotach i fynegu barn y protestio ac i mi melys moes mwy. Griff, da chi wad, os oedd ddigon o protestio mynd ymlaen i newid pethau, beth ti'n feddwl? Wel, dwi'n fyfyriwr yn Ffrainc, a mae Ffrancwyr yn enwog am i protestio. Ac pan o'n i yn rhan o protestiadau yn erbyn, y ffordd, myfyrwyr mewn ffordd yn cael eu trin wrth drafod sefyllfa Gaza. Oedd o bron fel bod mewn byd gwahanol bod yn Ffrainc. Oedd myfyrwyr mor barod i protestio, mor barod i sefyll fyny dros y hyn maen nhw'n gredu ynddo. Gafodd yng ngholeg i flocio sawl gwaith ar hyd y flwyddyn am wahanol resymau. Ac wedyn, dilyn hynny, mi gafon ni protestio eitha chwyrn yn erbyn cysylltiadau'r brifysgol ag Israel. Ac wedyn mi gafodd yng ngholeg i bron i gau yn gyfan gwbl am wythnos oherwydd bod ni'n codi ar yn traed. Felly dwi ddim yn siŵr bod y persbectif Ffrengig yn cyd-fynd efo'r syniad bod myfyrwyr yn cael ei signo fewn i fydolwg brifysgolion, achos mae'n profiad i yn eitha i'r gwrthwyneb o hynny. Ac fel o'n i'n dweud, oedd y bron fath o bod mewn byd arall, achos ar y pryd, oedd yna dim byd yn digwydd yn Phrydain. Oedd yna ddim protestio yn erbyn yr hyn sy'n digwydd yn Gaza. Oedd o bron fatha edrych ar wlad hollol apathetig. Hynny yw, doedd na ddim byd yng Nghymru am wythnosau lawer os nad misoedd i gymharu efo be oedd yn digwydd yn yr Unol Daleithiau ac yn Ffrainc ac mewn gwledydd eraill hefyd. Felly, o'r safbwynt yna, dwi'n meddwl bod apathy yn broblem fawr, sydd falle yn cyd-fynd efo beth Aled yn dweud o ran cael yn signo fewn i'r un bydolwg a sefydliadau. Ac mae hwnna yn broblem fawr yn Phrydain. Mae apathy myfyrwyr yn sicr yn rhywbeth sydd yn mhoeni fi o ran, da ni ddim yn mynd i gael newidiadau mawr fel da ni wedi cael yn y gorffennol heb o bobl yn barod i godi lleisiau. Lloyd, wyt ti'n nodi at y ben yma hyn? Mae apathy yn rheoli ni yma yng Nghymru, yn Phrydain cyfan yn ymwedig yng Nghymru. Yn fy marn i, does dim fath beth o'r model protestio. Os mae pobl yn teimlo mor gryf am rhywbeth, hyd yn oed os ydych chi'n personol yn anghytuno gyda fe, i weld nhw yn mynd mas o'i ffordd i cael y neges ar draws, a maen nhw wedi cael canlyniadau yn y prifysgolion yng Nghymru chwarae teg i nhw. Mae hynna i fi yn arwydd da. Mae pobl yn gwrando ar protestiadau yn y prifysgolion. So, braidd yn bach o beth newydd yn y gorffennol, yn ymwedig gyda school strike for climate a bethau fel yna. Roedd lefel o institutions yn anwybyddu nhw. Ond mae hynna wedi newid, jyst gyda faint o bobl sydd wedi bod mas, a faint o ymdrech maen nhw wedi wneud i cael eu pwynt ar draws. Ond mae yna wastad wedi bod lefel enfawr o apathy gyda ni yng Nghymru, a jyst edrychwch ar y turnout wythnos diwetha, fydd ni'n mynd i trafod siwr fod yn ddiweddarach. Ond fi'n gytuno gyda beth dwedodd Griff yna yn gei. Aled, sgynnych chi rhywbeth i ychwanegu at sylwadau Griff o gwbl? Yr difrawder yma, yr difaterwch, efallai dylen ni ddim bod yn byw am pobl ifanc, oherwydd dyna maen nhw weld yn y gymdeithas drwy draw ynddo. Ac mae hwnna yn broblem ddyrus iawn, mae'n broblem ddofn iawn, a di hwnna ddim yn mynd i gael ei newid dros nos yn anffodus ynddo. Wel, mae hyn yn dod â ni felly at yn pwnc nesaf ni. Mae'r Blaid Lafur wedi dod i bŵar fel Llywodraeth Phrydain
gweitha dim ond 33.7% o'r bleidlais yn mwyafrif, lleiaf erioed yn hanes etholiadau Phrydain, a dim ond 60% wedi pleidleisio ym Phrydain. Yn dechnegol, dim ond o gwmpas 20% o'r boblogaeth sy'n gallu pleidleisio dros Phrydain, nath pleidleisio dros Lafur, efo 80% yn pleidleisio yn ei herbyn neu ddim o gwbl. Ydy hyn yn awgrymu'n gryf mae y toriaid naeth golli'r etholiad yma yn hytrach na Lafur nath i ennill, ac ydy hyn hefyd yn dangos fod y system cyntaf hibio'r post yn Lloegr just ddim ffit i'w gadw. Lloyd, be di dy farn di am hyn? Wel, dylai fod yn amhosib rili cael treian o'r bleidlais ac i ennill landslide 65% o seddi. Di ddim yn gwneud synwyr mewn unrhyw system synhwyrol. Mae yna seddi yng Nghymru ble mae yr enillydd wedi cael 29% o bleidlais. Mae 71% wedi pleidleisio yn erbyn nhw, ond oherwydd does neb wedi allu cytuno ar opsiwn arall, maen nhw wedi ennill anyway. Ond mae'n anodd dweud bod landslide gryf gyda Lafur, gyda dim ond treian o'r bleidlais, ond problem really oedd wedi, y ffactor sydd wedi rhoi Lafur yn y llywodraeth yw y pleidlais ceidwadol wedi splitio gyda'r reform. Dyna, os ti'n edrych ar y rhifau, does dim lot o symudiad wedi bod rhwng y ceidwadur a Lafur, neu rhwng y ceidwadur a'r Lib Dems. Mae just literally wedi torri'r ochr dde gwleidyddol yn hanner. A dyna sut mae landslide yn digwydd o dan first past the post. Os angen newid y system, Aled? Oes, yn sicr, beth bynnag ydych barn chi am Nigel Farage ac y reform ei hun. Mae'r ffaith bod wedi cymryd y reform rhywbeth fel 850 o filoedd o bleidleisiau i gael un sedd. A'i gymharu o'r Lafur, mond angen rhyw 22 o filoedd. Mae hwnna jyst yn anghyfiawnder cwbl amlwg, cwbl anfadeuol fel oedd Lloyd yn ei ddeud. Efallai mae un o sgil-effeithiau bendithiol yr etholiad yma di bod ni yn gweld bod o'n model etholiadol sydd gennym ni'n hollol doredig a bod rhaid cael gwared o first past the post a cyflwyno'r system llawer iawn tecach lle mae pob pleidlais yn cyfru yn Hyd yn oed yma yng Nghymru, mae yna le ni fod yn pryderu, oherwydd o'n i'n darllen yn mwyafrif llethol yr holl seddau yng Nghymru. Mae'r enillydd mond i cael un o bob 5 o'r pleidleisiau. Wedyn i bob pwrpas, mae pob person sydd wedi cael ei ethol i San Steffan, mae yna 4 ddim wedi i cymryd o yno. Sydd ddim yn edrych yn dda o gwbl, felly mae eisiau diwygio'r system etholiadol yn gyfan gwbl, fi'n meddwl. Gruffydd, os angen system gwell, angen newid y system i system gyfrannol, neu rhywbeth felly, beth ti'n feddwl? Oes, dwi'n meddwl bod hynny'n gonsensws bellach, a mae'n bosib iawn bydd Lafur yn gyndyn o'n wneud hynny am ei bod nhw wedi cael cystal o hwyl efo'r system yma. Chybod be maen nhw wedi wneud, a be mae'r Democratau Rhyddfrydol wedi llwyddo i wneud hefyd, hynny yw, efo llai o bleidleisiau, maen nhw wedi llwyddo i ennill mwy o seddi yn yr etholiad yma. Yng Nghymru, beth bynnag mae Blaid Lafur wedi cael cyfran lai na gafon nhw yn 2019 er enghraifft, maen nhw wedi ennill mwy o seddi. Felly maen nhw wedi chwarae'r system yn well. Dwi'n un o'r bobl prin yna sy'n mewn etholaeth lle mae'r bydd y gwr wedi cael dros hanner y bleidleisiau, Elizabeth Roberts wedi cael 53% o'r bleidlais, dwi'n reit siŵr. O ran newid y system, oes mae angen, ond be dwi ddim yn licio ydy'r system maen nhw wedi ddewis ar gyfer Senedd Cymru. Mae hwnna'n system, be oedd yn ffundro fi ydy gwir, oedd cyfweliad sy'n abiorwedd ar rhaglen Panorama yn sôn am nad ydy'r first past the post yn cael unrhyw lwyddiant ar draws y byd. Wel, mae'r system sydd wedi cael ei ddewis ar gyfer Senedd Cymru a rhwng Plaid Cymru a Llafur Cymru, wel, dydy hwnna ddim yn bodoli yn unman yn y byd. Dydy hwnna ddim yn cael, ddim unrhyw dystiolaeth o lwyddiant i'r system honno, a mae'n system sydd yn torri cysylltiad mewn ffordd rhwng yr etholwyr a'i cynrychiolwr, a mae hwnna yn broblem, a dyna ydy'r broblem fawr efo systemau cyfrannol, ydy does na ddim cystal cysylltiad rhwng yr aelod dros yr ardal a phobl yr ardal. Mae angen, os ydy y system yn mynd i gael ei ddiwygio yn San Steffan, mae angen cadw cysylltiad hwnnw tra yn gwneud y system yn fwy cyfrannol ar yr un pryd, a honno'n her. Honno yn her, dwi'n eitha fan o'r system STV, ond ag oedd i gobeithio mae dyna'r system bydde wedi dod i law yng Nghymru. Ond mae hwnna yn ei hun yn
yn gwanhau'r cysylltiad holl bwysig yna rhwng bobl a'i cynrychiolwyr. Does na ddim system berffaith, ond mae yna systemau lot gwell i gael na first past the post. Gruffydd, ti'n sôn yn fanna falle am y cysylltiad wedi torri lawr. Mae'r nifer sy'n troi allan i bleidleisio yn yr etholiadau cyffredinol yn araf fynd lawr bob etholiad. Mi oedd o lawr 7% i 60% dros Phrydain y tro yma, enghraifft. Ydy dechrau'r diwedd wedi dod i'r system bleidia bresennol, ti'n meddwl? Ydy bobl wedi colli ffydd a thrust yn y system ac oherwydd hynny bod y diddordeb yn diflannu'n ar y deg bach? Nid felly swn i'n dehongli yr lleihad yn y nifer o bobl sydd wedi bleidleisio ar gyfer yr etholiad yma. Swn i yn pwyntio falle at y gwaith ymchwil sydd wedi cael ei wneud i ddangos bod cyflwyno yr angen am brawf hunaniaeth wedi cael effaith sylweddol ar y nifer o bobl sy'n pleidleisio. A ddech chi'n bod, beth yw'r opsiynau eraill? Wel, gorfodi pobl i bleidleisio di hynny ddim yn mynd i fod yn ddewis poblogaidd, bod o yn weddol llwyddiannus mewn llefydd fel Australia. Ond dwi'n meddwl bod o i wneud efo difaterwch ac i wneud efo cyflwyno angen am brawf hunaniaeth yn hytrach na gyfalle bobl yn colli ffydd yn y system, achos dwi'n meddwl mae difaterwch ydy'n mwy na'n bryd. Ydy bobl ddim yn dallt y system, ydy bobl ddim yn cymryd unrhyw ddiddordeb yn y system. Mae hynny'n beryg iawn i Nghymru hefyd, achos dyna oedd yn digwydd efo'r system bleidleisio ddiweddara, additional member system, oedd bobl ddim yn dallt sut oedd hwnna'n gweithio, ac felly oedd hynny yn cael effaith sylweddol ar yr ffordd bobl yn bleidleisio, a'r faint o bobl yn bleidleisio hefyd. Felly mae'n broblem, ond o ran bod y turnout yn llai, fyswn i'n rhoi hwnna lawr yn fwy i angen am brawf ac difaterwch sydd ar gynnyd hefyd. Mae Aled Job yn ysydd ddod i mewn y fama? Wel, erbyn hyn, dwi wedi dod i'r farn bod angen cyflwyno pleidleisio gorfodol yng Nghymru. Os da chi'n ystyried y ffigurau, dwi'n siŵr mae Lloyd yn gwybod hwn fel ystadegydd, does am un etholiad yng Nghymru wedi cael mwy na 45% o bobl yn pleidleisio ar gyfer y Senedd. Dim mewn ffordd mae hynna wedi gwreiddio difaterwch, di gwreiddio y synwyr yma, os ddim rhaid i bobl gymryd unrhyw fath o ddiddordeb yn gwleidyddiaeth Cymru. Ac ar rhan o fynd i'r afel o hynna, yn y meddwl i ydy, mae'r rhaid rwsyn ei gilydd perswadio pobl bod o'n ddilyswydd dinasyddol i bobl i fod yn bwrw pleidlais. A'r manteisio mawr i mi o hynna ydy mae'n di orfodi pobl i gymryd diddordeb ac i dalu sylw i'r hyn sy'n digwydd yng Nghymru. Mae'n di wella safon y trafod, mae'n di greu dinasyddiaeth mwy effro, mae'n di greu mwy o ddiddordeb yn yr holl broses. A dwi'n gwybod alla bydd rhai pobl yn teimlo bod hwnna yn rhy awdurdodol ac yn gofyn, wel, Aled, cymon, wyt ti'n erbyn awdurdod fel arfer, pam wyt ti'n mynnu sefyllfa yma? Ond mi ysyn i'n roed y cafiat hefyd, fysa rhaid i bobl gael yr hawl i ddeud, ni dim un o'r uchod hefyd, bod gan bobl yr hawl i beidio bwrw pleidlais unrhyw. Ond dwi'n meddwl bod, os da ni'n di ddatblygu democratiaeth Gymreig sydd yn wir werth i chael, dyna un o'r pethau sy'n ei licio gweld y Senedd yn y cyflwyno tro nesaf di. Mae ddyletswydd dinasyddol ar bawb i gymryd rhan yn y broses wleidyddol. Lloyd, be di dymateb di? Mae'n ddyletswydd arna ni fod yn ddinasyddion da. Na ti ddeud? Wel, mae yna gwledydd ar draws y byd, cannoedd, wel, dozens ohonynt, ble does gan neb hawl i bleidleisio. A ni'n really ffodus fan hyn yn Ewrop, ym Phrydain yng Nghymru, bod yr hawl yna gyda ni. Felly i weld wythnos diwetha bod 44% o etholwyr yng Nghymru ddim wedi defnyddio'r hawl yna, mae'n edrych yn gwarthus ar system democratiaeth ni. So, etholiad y Senedd, mae turnout wastad o dan 50%, ond mae turnout yn San Steffan wedi gollwng o 67% i 56%. Mae'n mynd i fod yn eitha boenus, fi'n credu, os mae trend yn parhau ar gyfer etholiad y Senedd nesaf, yn enwedig gyda'r system amhoblogaeth sydd wedi dod mewn, gyda rhestrau caeedig. Dwi ddim yn fan enfawr o syniad o gorfodi pleidleisio, ond gan weld beth sydd wedi digwydd wythnos diwetha gyda turnout, fi'n gallu gweld pam mae pobl moyn yna. Gruffydd, ti eisiau dod yn ôl?
Gynna'ch chi beth i chwanegu? Sgynna'n lot o byd i chwanegu fyny, no. Os na wir wahaniaeth rhwng y prif bleidiau erbyn hyn, rhwng Llafur, y Toriaid a'r Lib Dems, ydy o'n deg i disgrifio nhw fel uni-party a fod pryn ddim gwahaniaeth rhyngthyn nhw erbyn hyn? Nown ni ddod at chdi, Eled, beth ti'n feddwl? Wel, ia, mae'r uni-party yn ddisgrifio da iawn yn dydy, herwydd mae'r pleidiau mae di morffio fewn i'w gilydd yn rhyw un gymysgfa anerbyniol iawn o... Di hynny'n cymysgu bobl hefyd i ddilyn y pwynt blaenorol, lle? Di bobl ddim yn siŵr? Di bobl ddim yn siŵr bellach be'n i ni ond ydy'r gwahaniaethau rhwng y gwahanol bleidiau, ac i raddau mae hynna'n ychwanegu at yr elfen o bobl ddim yn fodlon bleidleisio, herwydd bod nhw'n gweld pwynt, herwydd bod nhw'n gyd yr un blob yma sydd ddim o ddifri yn siarad hefo pobl yn eu bywydau benyddiol, ond wedyn... Ia, mae o'n yn broses sydd wedi digwydd dros, swn i'n dadla bod o wedi digwydd dros genhedlaeth bellach, ynddo, yr unffurfiaeth mawr yma. A sut mae hynna'n wedi cael ei newid? Wel, mae rhai cael bleidiau newydd fewn yn y system, mae rhai cael annog mwy annibynwyr i sefyll. Un o'n gobeithio ni ar gyfer Senedd Cymru yn 2026 ydy y gwelwn ni fwy o annibynwyr yn sefyll sydd ddim wedi fod yn gallu sefyll dros i hardaloedd yn hytrach na mynd mewn gwisg plaid fel Cymru, ynddo. Dwi'n meddwl sa hynna'n help mawr hefyd, ynddo. Lloyd, be ni di? Yn fy marn i, mae Lib Dems bach yn wahanol i'r prif ddwy blaid Prydeinig. Ddim fel radically wahanol, ond maen nhw wedi sefyll mas mwy dros ymgyrch yr etholiad i gymharu gyda'r ddwy brif blaid. Os ti'n edrych ar manifestos Llafur a Ceidwadyr, dyn nhw ddim really mor gwahanol. Yn arbennig i ni yng Nghymru, gyda beth sydd wedi digwydd yn y Senedd, gyda Llafur a Plaid Cymru'n gweithio gyda'i gilydd, mae gyda ni ffactor ychwanegol, ble mae'n plaid gwahanol ni, Plaid Cymru, wedi gweithio gyda Llafur, a mae lot fawr o bobl nawr yn gweld nhw fel yr un fath o uned hefyd. Fi'n credu mae hwnna'n rhan o'r rheswm bod turnout ni wedi mynd lawr mwy na Lloegr. Bydd yn rili ddiddorol gweld faint o bobl sy'n mynd i bleidleisio tro nesaf. A fel dwedodd Gwyn, Aled, mae pobl yma, mae'n sefyll fel annibynwyr. Mae'n mynd i fod yn rili anodd i nhw yn y system newydd, ond hoffwn ni weld mwy, a mwy o bobl o bleidiau lleol hefyd. Yn y dyfodol, os mae'r system yn methu a mae STV'n dod mewn, mae hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol i weld fyna, os mae pobl, does dim modd pleidleisio'n tactegol gyda STV. Ti'n dewis pobl. A dyna beth sy'n bwysig mewn democratiaeth yng Nghymru yn enwedig. Mae'r hogia i weld yma mewn undod yn y stiwdio. Be ti feddwl, Gruffydd? Dwi ddim yn siŵr os dwi'n llwyr gytun ar y syniad yma o uni-party a bod y pleidiau wedi cyfuno mewn i un. Yn hytrach, dwi yn fan o theori gafodd ei gyflwyno rhywbeth fel yn y 50au, felly dydy hi ddim yn y theori bwysig iawn fel tai yn y byd modern. Ond y theori gan Downs ydy o, economic theory of democracy, lle mae y pleidiau llwyddiannus yn lleoli hunain ar y pwynt ar y spectrwm wleidyddol sydd yn mynd i gael y mwyaf o bleidleisiau, vote maximation point maen nhw'n gael efo ar y spectrwm. A dwi yn meddwl mae dyna mae'r Blaid Lafur wedi wneud y tro yma, ydy maen nhw wedi lleoli hunain, chymod ychydig bach i'r dde o'r canol, a mewn gwirionedd dyna maen nhw'n wneud, dyna mae'r pleidiau eraill yn ei wneud yn hanesyddol hefyd, ydy lleoli hunain yma ar y lle sydd tua yn y canol yn ychydig bach i'r dde, a mae fan maen nhw'n gwybod sy'n mynd i ennill y mwyaf o bleidleisiau iddyn nhw. Aled? Ie, fydra i weld y pwynt mae Griff yn ei wneud yn fanna, o ran bod na bleidleisio strategol iawn wedi digwydd, bod Llafur wedi lleoli hunain mewn ffordd oedd yn galluogi nhw i gywain y bleidleisio yma, ynddo. Ond nath rwy'n ddisgrifio buddugoliaeth Llafur fel a loveless landslide, ynddo, ac yn meddwl bod hwnna'n ddisgrifiad perffaith, a ddim wedi cael y landslide yma, ond does na ddim ton o gariad, does na ddim ton o frwdfrydau, does na ddim ton o deimlad bod pethau wedi newid yn llwyr, fel mae Gruff yn dweud, wedi bod yn gyfrwys iawn maen nhw, wedi targedu'r bleidlais. Ac wrth gwrs, o'na bedair mlynedd ar ddeg o'r toriaid wedi bod mewn rheolaeth a pobl jyst yn teimlo wedi amser am newid yn dyna yr ysgogiad pennaf. Lloyd, ti eisiau chynnig rhywbeth?
Just i gytuno gyda beth oedd Aled fyna. Fi'n meddwl am yr etholiad fel anti-landslide bron. Maen nhw wedi cael yr holl seddi yma, ond maen nhw wedi colli bleidleisiau mewn lot o lefydd yn enwedig yng Nghymru. Mae'n fel bach o House of Cards yn dydi. Mae'n lot mwy delicate na enghraifft Tony Blair yn 1997. Does dim lot o gariad ar gyfer llafur na sta yma, ond mae pob opsiwn arall yn hollol amhoblogaeth nawr. Ydy o'n amser edrych ar fodela gwahanol yng Nghymru yn enwedig fel system direct democracy er enghraifft fel sydd yn y Swistir lle'r bobl sydd mewn gwir bwer ac sydd yn gallu creu polisia newydd neu cael gwarad o'r rhai presennol drwy gynnal referendum. Beth ti'n feddwl, Lloyd? Rwy'n really hoffi system y Swistir gyda faint o referendums maen nhw'n cael. Pob 3 mis neu 4 mis, pob blwyddyn, maen nhw'n cael fel 5 referendum. A, maen nhw'n, sa'n siŵr sut mor binding maen nhw, maen nhw'n fel ateb cryf gan y bobl a'r polisiau penodol. Ym Phrydain, gyda system ni, mae pleidiau jyst yn meddwl bod pleidlais i nhw yn pleidlais dros manifesto cyfan nhw. Fel er enghraifft, pleidlais dros llafur yw pleidlais dros 20 milltir awr yng Nghymru, pleidlais... Mae'n just endorsement o'r holl dogfen. Ond yn y Swistir, yn amlwg maen nhw'n gweld mewn ffordd gwahanol. Mewn Cymru yn y dyfodol, hoffwn ni really gweld lot mwy o gwestiynau yn cael ei rhoi yn syth at y bobl fel referendums yn y Swistir. Gruffydd, sgynna ni wbeth i ddysgu gan y Swistir? Oes olle, ond beth ni wedi sôn amdano'n barod ydy apathy pobl tuag at gwleidyddiaeth, a dwi'n meddwl bod ni'n bell iawn i ffwrdd o sefyllfa yng Nghymru ac yn Phrydain, lle mae bobl yn mynd i fod yn hodlon pleidleisio mewn referendum sawl gwaith o flwyddyn. Ac ar ben hynny, dwi'n meddwl bod hi'n afrealistig a falle ddim hyd yn oed yn ddelfrydol chwaith bod pobl yn gwneud penderfyniadau mawr dros y wlad, achos does ddim disgwyl bod pobl efo digon o wybodaeth i wneud y penderfyniadau yna. Ac mae pobl yn gallu cael eu dylanwadu'n hawdd iawn, ond mi fysa system fel yna, yn ofyn i efo system fel yna, ydy bysa pobl yn cael eu dylanwadu'n rhy hawdd a ddim yn gallu gwneud penderfyniadau yma ar sail resymegol. Aled? Wel, dwi'n cytuno efo beth Lloyd yn dweud am y Swistir. Dwi'n meddwl bod y Swistir yn cynnig model fydda'n gallu gweithio yng Nghymru. Y syniad yma lle ydych chi yn gofyn cwestiynau i bobl yn gyson, fel ti'n dweud, 25 gwaith o flwyddyn ynddo. A mae hwnna mewn gwirionedd yn dod o pobl i fewn i'r system llawer iawn gwell na cael y syrcas presennol fan hyn o gael un etholiad bob 4 a 5 mlynedd, lle mewn difri dydy barn pobl ddim yn cael i ddatblygu a'i feithrin a'i symud i gyfeiriadau bendithiol oherwydd maen nhw jyst yn cael eu trin fel voting fodder ynde. Dwi'n licio'r syniad o mi anghytuno efo Gruff yn fan hyn. Dwi'n meddwl bod y syniad yma lle ydych chi rhywfaint, mae'n mynd i gyda amser, dwi'n derbyn hynny, ond lle ydych chi'n cael, mae'r technoleg, blockchain a datblygiadau yn y maes IT bellach, yn neud o'n ddechanadwy a gallai pobl fod yn pleidleisio ar ystod o bolisiau sydd yn effeithio ar eu bywydau nhw. A'r mantais mawr efo hynny yn y meddwl i ydy, mae'n bosib bellach gallen ni leihau y nifer o wleidyddion sydd yma i lefel llawer iawn mwy resymol, sy'n fwy derbyniol gan bobl, ond bod gennym ni hefyd yr ymchwyd mawr yma ymhlith pobl eu hunain sydd yn cael yn amlwg dwi'n derbyn fasa'n gorfod cyflwyno mwy o addysg i bobl efo hyn i gyd. Mae rhaid i addysg gwleidyddol ddod fewn yn yn ysgolion, ond dwi'n teimlo bod y addysg gwleidyddol hefyd fod yn rhan o brofiad bywyd pobl bob dydd hefyd. Mae eisiau bildio fyny at system lle mae pobl yn gallu gwneud mwy o benderfyniadau ar ei bywyd pob dydd yn hytrach na gadael hynny i wleidyddion ynddo. Be wneud di o sylwadau Aled, Gruffydd? Derbyn y pwynt bod o'n mynd i bysa unrhyw newid felly yn cymryd amser. A gan rhan o'r syniad o wneud gwell defnydd o technoleg o fewn yn democratic. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd wedi gweithio yng Ngwlad yr Iâr enghraifft. A mi allai hynny fod yn fuddiol i nina hefyd. Dwi'n hoffi hefyd Citizens Assemblies yn Iwerddon, lle mae yna
griwiau llai o bobl yn cael deud efo polisia. A dwi'n meddwl bysa hwnna'n gam cyntaf beth bynnag o ran cael gwell cyswllt rhwng penderfyniadau sy'n cael ei gwneud a bobl lawr gwlad sy'n cael ei effeithio penderfyniadau hynny. Nathon ni glywed yn gynharach hefyd bod Reform wedi gwneud yn dda'n gyffredinol ac wedi dod yn ail mewn lot o lefydd a cael dros 4 miliwn o bleidleisiau dros Phrydain gan roi ffocws yn arbennig ar atal niferoedd rhy uchel o fewn fudwyr ac ati. Os na elfen o snobyddiaeth ac agwedd anoddefgar a hyd yn oed andemocrataidd gan rai sy'n feirniadol iawn o Reform, Griff, beth ti'n feddwl o hyn? Mae yna bynciau diddorol yn cael ei codi yn does net zero mewn fudo. Os a amharodrwydd i drafod? Wel, drafod yn onest. Mae hynna'n bethau go fawr i sôn amdano. Wel, be mae Reform yn dda iawn am wneud ydy a dydw i ddim yn siŵr i ba raddau maen nhw'n gwneud hynny ar sail rhesymeg, ar sail gwybodaeth. Hynny yw, maen nhw yn gwybod yn iawn sut i ddylanwadu ar bobl, a maen nhw'n dda iawn am wneud hynny. Maen nhw'n defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol, maen nhw'n defnyddio rhywun eitha uchel i gloch fel Nigel Farage i gael y negeseuon ar draws. A mae'n gwestiwn diddorol, ac o'n i wedi meddwl am ateb, ond dwi'n gallu cofio be oedd o. Mae'n gallu... felly dwi'n meddwl bod nhw'n bethau sy'n bwysig i bobl nes bod nhw'n cael eu codi gan gwleidyddiaeth fel Reform. Hynny yw, dwi'n meddwl bod pynciau fel... Dwi'n meddwl bod yr sgwrs ar fewn fideo yn un hynod wenwynig. A mae Reform ar fai am hynny. A dwi ddim yn meddwl mae stopyddiaeth wedi dweud hynny. Dwi'n meddwl bod bysa fo yn hytrach yn andemocrataidd i ddeud bod bod pobl yn gallu cael ei dylanwadu gan gwleidyddiaeth fel Reform sydd yn gweithredu ac yn ennill ei bywoliaeth drwy greu ofn a drwy ddefnyddio dadleuon sydd ddim yn cael ei ffurfio ar sail unrhyw ffais neu wybodaeth. Aled Job. Wel, y gwir amdani ydy mae'r rhan o lwyddiant Reform i law mae'n deillio o'r ffaith bod ni ddim wedi gallu cael trafodaeth synhwyrol, resymegol am fewnfudo Phrydain dros y blynyddoedd diwethaf. Oherwydd bod y pleidiau eraill wedi anwybyddu'r y broblem, mae Reform wedi dod i fewn, a dwi'n gallu gweld mewn Gruffydd mae yna peth o'r rhethrig nhw yn gallu bod yn beryglus. Ond eto i gyd, dwi'n dod nôl i'r pwynt yma, dydy pobl yng Nghymru a Phrydain, da ni ddim wedi cael pleidleisio dros y lefelau anferthol o fewnfudo sydd wedi dod fewn i Phrydain dros y blynyddoedd diwethaf. Dyna sydd yn gwylltio pobl. Dydy pobl ddim wedi fotio dros y lefelau uchel yma o fewnfudo. Tos na ddim trafodaeth resymegol gall gynhwysol wedi bod am y peth, a felly yn amlwg o'n y blaid fel Reform yn mynd i ddod i fewn a llenwi'r bwlch yna a chynnig. Falla bod rhai o'i atebion nhw yn chydig bach yn arwynebol, chydig bach yn gamarweiniol, ond dyna'r gwir ydy, da ni ddim wedi cael y drafodaeth yma ynglyn â be yn union ydy'r lefel o fewnfudo sydd yn resymol, sydd yn gallu bod yn gynaladwy i Gymru ac i Phrydain. Ac oherwydd hynny, mae Reform wedi dod i fewn a wedi llenwi'r bwlch yna. Dyna marn ni. Llenwi'r bwlch ta lledaenu Gwenwyn. Be ni di o hyn, Lloyd? Wel, yn fy man i, be bynnag mae unrhyw un yn meddwl am polisiau Reform, dydy e ddim yn syni fi o gwbl bod nhw wedi mynd mor poblogaidd. Mae rhaid i'r prif pleidiau edrych yn y drych a gweld, mae pob un ohono ni yn amhyblogaeth. Mae llafur wedi colli pleidleisiau yng Nghymru, mae ceidwadau wedi colli dros hanner o cefnogaeth nhw. Mae'n rhaid bod rhywun yn llenwi'r bwlch. A
rhaid cael trafodiaethau anodd ar mewnfudo yn amlwg. Mae ceidwadur wedi dweud pob etholiad ers 2010 bod nhw am lleihau mewnfudo, a maen nhw wedi methu. Mae yna lefel go iawn o anger am hwnna. Mae rhaid i rhywun cymryd y lle yna yn gwleidyddol a reform sydd wedi gwneud y tro yma. Falle tro nesaf bydd reform yn gwneud yn well, neu falle bydd nhw'n mynd lawr fel UKIP ar ôl Brexit, bydd rhaid i ni weld. Ond does dim syndod o gwbl yn fy marn ni bod reform wedi gwneud mor dda. Na fo, wel, amser a ddengys. Da ni di trafod nifer o bynciau gwahanol yma heddiw. Mae'n chwilboeth yn y stiwdio yma. Dwi'n os na'r tywydd ydi o neu y trafod. Ond diolch yn fawr iawn i'n gwestai ni heddiw felly. Lloyd Warburton, Gruffydd ap Owain ag Aled Job. Diolch yn fawr i chi am wylio'r sioe. Da ni'n edrych ymlaen i gael eich cwmni chi yn rhifin mis Awst o sioe Newyddion Y Cymro. Ond am y tro, hwyl fawr.